so yn syniad da cael rhyw olwg ar ynni o bob math felly. Mae gen ni ynni corfforol, mae yna reidio beic gwyllt yma i drio creu ynni. A wedyn mae gen ni chydig bach o sôn am beth o fatha ffrithiant a sut mae angen ynni ddod dros y ffrithiant. Tyn ôl i fama mae'r tren bach letrig sydd yn cael ei bweru gyn yr haul, beth ni yn cael haul. A wedyn mae gen ni stwff dipyn bach yn perthyn i'r ganrif ddwytha, sef systema sydd yn gweithio efo dŵr. Ac a un poblogaidd arall ydy'r y blondyn sef enw y chwarelwyr am cebl car. A mae'r plant wrth i bodda yn tyrchu am beli a llythrena yn nhw. A maen nhw'n gorfod i cario nhw ar draws i'w gagendor bach. Ac mae hwnna'n dipyn o hwyl. A hyd yma maen nhw wedi cael enw 3 pentra dwi'n credu. Wagan, Cenwi, was ydy hwn yn y wagan. Mae'n cael ei godi fyny. A wedyn mae o cael ei godi fyny wedyn i lefel arall. A mae o'n mynd dros y doman. Maen nhw'n cael dipyn o wersi hanes, maen nhw'n gweld beth sydd oedd pethau'n gweithio yn y chwarel ers talwm, ac hefyd maen nhw'n cael dipyn bach o hanes lleol, ac hefyd maen nhw'n cael hwyl wrth wneud ddysgu. Da ni'n gorfod neu enw llefydd, a wedyn da ni'n gorfod roed efo fatha peli bach efo llythrena nhw. Da ni'n gorfod trio wneud llythrena mewn i truck bach, a wedyn mae o'n mynd efo at y top, a mae nhw dau yn rhoi o ar y peth i wneud yr enw. Wel, da ni wedi cael Llanberis a Bont Newydd. Da ni wedi cael yr enw hira yng Nghymru eto, ond gan i weld yn mynd diwedd o diwrnod. Bod fi wedi gwneud gwaith ar chwarael yn yr ysgol, do'n i'm yn gwybod mae fel sydd yn codi'r llechi. Be da ni'n drio wneud ydy dangos y gwahanol fatha o ynni ac ffordd oedd y chwarel yn gweithredu yn yr hen gyfnod, sef bod dŵr yn dod lawr ochr y wyddfa i lawr i'r olwyn dŵr anfarth sydd yn yr amgueddfa ac yn gyrru'r holl beiriannau oedd yn yr gweithdy yn y gwylod yma. A'r gweithdy yn y gwylod oedd yn cynnal yr holl rwydwaith oedd ganddyn nhw yn y chwarel, sef yr ingi-stem, a phob peiriant o gennyn nhw'n naddu'r llechi a'r math yna beth. Felly be da ni'n drio wneud yn fan hyn ydy ailgreu olwyn ddŵr lot llai yn gyrru gwahanol, wel yn fan hyn ni'n clain bach sgynnon ni, ond be da ni'n trio wneud ydy trio dangos pwysigrwydd ar gwahanol fatha o ynni sydd yn bod yn ei byd nhw lle, am byd ni nawr wrth gwrs. Mae yna griwiau brwdfrydig bod amgylch y bwr yn gweld sut mae'r injan-stem fychan yma'n gweithio, yn deall beth yw'r egwyddorion, ac yn deall wrth gwrs wedyn y llythrenol beth yw'r potensial felly ynde. Hynny ydy, un peth ydy peiriant statig, ond peth arall ydy gweld yr olwynion yn troi, a deall wedyn bod chi'n medru defnyddio hyn a harneisio'r ynni i droi peiriannau bach fel hyn, neu droi peiriannau mwy tebyg i'r rei sydd gynnon ni yn yr amgueddfa, neu yr injan rheilffordd, neu i yrru llong drwy'r môr, neu gynhyrchu trydan ac yn y blaen. Maen nhw'n gweld wedyn bod hwn yn rhywbeth llawer o'n mwy na tegan ar fwrdd felly. Maen nhw'n cael profiadau o fewn grwpiau bach yn gweithio ar wahanol fath o egni a sut mae'n cael ei greu, a maen nhw'n weld y mwynhau'n fawr iawn. A diddordeb mawr hyd yn oed y genod, mae rhaid fi ddeud. Sut mae hyn yn cymharu wedyn yn y dosbarth, yn amlwg mae hyn yn eitha ymarferol, dydy? Ydych chi'n meddwl bod nhw'n cymryd mwy i mewn? Dwi'n meddwl fod o, achos mae profiad o wneud rhywbeth yn weithredol ac yn weledol. Mae'n aros efo'r plant yn well, dwi'n meddwl, na sefyllfa'n darllen o'n llyfr ni'n sgwennu rhyw chydig o frawddegau. Da ni wedi trio yn y Steddfod efo rhai pethau lle, ond hwn dwi'n tro cyntaf ni'n gwneud un mor fawr a hwn. A mae'n para 2 ddiwrnod a mae yna dros 200 o blant yn mynd i fod yma. Mae yna pethau stem ac ynni ac fel bwydydd ynni a pethau. Mae o fel, da chi'n gorfod reid ar beic yma, a wedyn da chi'n gorfod gwneud trydan i fel goleuo'r bylb, a wedyn da chi'n cymryd pyls cyn mynd ar y beic ac ar ôl,
a wedyn mae'r gwahanol fwydydd yn effeithio'n wahanol. Yr tren. Y tren? Be oedd amdan y tren? Dwi'n wedi gweld y tren. Pa fath o tren ydi o? Tren bach. Os da chi'n pwyso bwtwm, mae fo'n mynd yn ôl. Mae yna 2 person yn gallu eistedd ar efo. Dipyn yn gofyn sut mae'n gweithio a eisiau gwybod sut mae'n stopio. Os gen i sensors arno fo sy'n dweud os o'n rhywun yn sefyll ar y trac, mae'n eitha tren stopio'n automatic. A maen nhw eisiau gwybod sut mae'n gweithio, maen nhw'n gweld y wires yn ei fewn i'r tren. Da ni allan yn cael gwneud pethau. Oes o'n neis iawn, sa posib gwneud rhywbeth parhaol yma. Dwi'n mynychu Birmingham y Millennium Point o fanna, lle mae gynnu nhw arddangosfa yn yr amgueddfa wyddoniaeth, a mae hwnna'n barhaol, a mae hwnna werth i gweld. Mae yna lot o'r syniadau fama, sa posib cael ei datblygu fel bod nhw'n bethau parhaol hyd yr llain o fama.